It's nice to be here. Ngalothuba ukwazisa abantwana phambili. Kodwa lezo yindawo ukuthi kusukele ukufika kimi. Zingazi ukuba ngokuzithumeziswa. Bayabukho abantu basenzi. Ixesha lakuya. Siyayisa inkonzo kuba sijongele bona. Andinawo kodwa sicela ukuba baphikane ukuba bakele. Sicela ukubana abantu abaqala inkonzo nathi ababili inyama. Inkosi sisulu. Sicela inkosi ukuthi. Amen. This is one asabathekile sisikelele. Ukuthola ukutshela indlela yakhe. Ukulungisa bakhe uhlala kubo. Baphunyelwa ukukhanya ebunyani abathekile. Benoba abantu bemfisana nokulisisa. Ngiyabona inqondo ezokizinto. Nalanda uThixo. Nalapha namhlanje. Bengaxabanga ke ukuba nikweziza izomaliso. Kuba niwele uThixo. uThixo yakuvelelwa ukukhanya nasebunyani. Yonke into eyizayo uThixo will make sure that it prospers. Iyaphumelela. Ngenxa yithele. Into siyazi into yokuba yonke into isiwa kuThixo ephumelela kwayo uqinisekile. Noma ingathathi ixesha kodwa uqinisela ithi le ndawo intsikelelo yakho uzawuthi kusikelelo lesizwe esikudala. Sekulela ukho uThixo isikelelo inkosi kakhulu. Sehlele ngoba sonke Uthando lujulile, lolokababa, lumnandi insuku zonke. Lukababa, lumnandi insuku zonke. Uthando
Maranatha Masai. Você vier. Diz a opera assim é pago 268 para sua palavra. 268. No 268. 268. Esse
namhlanje? Nkosi Yesu. Manje ndakuqoka ke ngoma neBhayibheli. That tempted to like old first. That tempted to cheat and then to deny to namhlanje. Ukuze le right ne? Because they ngoma iphazamisa. So ukuze le right, mangale yenze ihealth market. Izokhama down. That is what otherwise sawuqala kwinothi engekho right. So masikhawule la momentum health markets. So last time ndithetha bekhaya eTshaka ndandicebise into yoba kanti ibona bebhale usapha ukulo ndijonge into yoba akho warning na ke sesithile okanye amayeza ebaselayo. Okay, nansi namhlanje drug makers, which is one of them, drug makers, to decide in your whatever, ibili sokani iyeza whatever neza ifaka for whatever sifo abantu abanazo funeka kwenziwe decision. I-decision ithi ingaba i-benefits okay, so the question is ingaba i-benefits zale drug siyenzileyo outweighs the right i-risk. Benefits versus risk. So every time kusenziwa i-drugs, i-drug makers zi-aware into yoba ngaba kwi-risk kweyeza okanye lepilisi, but ke ngoku hayi ezi zinto zifakwa kuphandle kodwa sayazi into yoba ngakho impendulo ithi ii-benefits zosebenzisa le nto ziyayisinda outweighs i-risk. So ii-benefits zimore kunantoni kune-risk. So i-risk izawubhalwa phaya ephepheni whatever nto ezibhalwayo nezinye ndakahidden siyaba sona. So every time you take a drug, funeka uyazi uba uthatha ipilisi ekwenziwe lo decision kuyo, you are at risk ngento evakalayo. Qha ngoku kakanjwa yintloko ne unidi intloko ithini, then ke ngoku i-benefit yokuphelelwa yintloko outweighs i-risk le yakho ibhalelweyo phaya. Remember, other risks azibhalwanga because even the makers azikho aware ngezinye izinto ezinokwenzeka kwi-production ye-drug. Siyamba so? Okay, namhlanje sizathatha enye risk, just one endiyikhumbulayo eminye esentlokweni yam. So xa sisenza i-active ingredients phaya sizawuthatha i-powder ne for whatever, sithatha i-powder yaloo nto siyenzileyo 1 gram. Nimamele ne 1 gram sigalele kwinto kuthiwa yi-crucible, sithathe sibeke phezu kwe-hot plate maximum. Sawugqiba sigalele 100% sulfuric acid, it will be 99% sulfuric acid. Itshe phaya idibe ngathi lilahla la powder la 1 gram. Sawugqiba simthathe la 1 gram ngento kuthiwa yi-pong, siye naye kwi-furnace. I-temperature ye-furnace 500 to 600 degrees. Bomvu sifake la crucible inantoni inala powder igalele sulfuric acid. Xa seyigqibile ukuthatha sulfuric acid siyishiye phaya at least for a day, meaning uba ndenze kusasa zayikhupha around 4 o'clock. Okuhleli kuba 500 degrees or 600 degrees will depend on every drug. So i-regulators zine-limit yale nto siyikhangelayo phaa, sizayifumana le nto siyikhangelayo phaa, but basinike i-limit into yoba ngaba i-heavy metals ezilapha kule nto mazingabikho more than 0.5 milligrams. Niyama nam? So i-sulfuric acid ne-furnace at 500 degrees to 600 degrees zikhona i-heavy metals ezabaphaya in fact mangathi zikhona ngathi kuthe any heavy metal ephaya kulaa drug la temperature ayizokwazi ukutshisa.
it will remain. But again, produce drugs. Make sure you go more than 0.5 what milligrams. If it's more than 0.5 milligrams, I should get up market. So I think that's we so by the process. If it will be still well, so it will be 0.5 milligrams. If it is equal to 0.5 milligrams, you get up the market. You don't do 0.5 milligrams. The heavy metals. Yeah? So in risk, you know about all the drugs that you are taking, they heavy metals. But they will be benefiting. You know about high blood or cancer or so I need to take those drugs. What am I saying? Again, if it is not necessary for you to take any drug, no matter try good kangakanani, services. Until kunyanzelekile yabona ngosikhona zahloko nanto so one day you want to charge it. You got only like 5 days, didn't know if I didn't have this. So what was if I'm telling necessary. if I'm as the guy, so starting time. And the worst thing that is happening in your amani but I grandpa, it was an energy drink. Then, about day too, my ass go back about many period pains. You're the one you can never let that. You must ask yourself why. Why you grandpa you want to lay equals to that? Can period pains. And how many of us of grandpa was child to get relief? Alright? If possible, do what? They get the purpose. That's the enemy is with you. You're right, you're not right. Mamela man, no transit. I am just hoping in your back as I am praying that is stated number. Kapu. So, umdala ngokule phone. But telling what so? So if you walking through a storm, not walking through the storm, walking through a particular storm. Because each and every one was sharing up either we also hope. Okay, ukritile ususanda greater ominekesana no unerileaf okanye approach us all. So walking through a storm, if you are tragedy, I don't know thing, but we are when phone in. Is a client of our party to send a message. Early this week, send a message when you find part and I will call out. What's the way of that? Our education COVID. But for some reason, when to mail a message, a plaything. That's how to do our way. Come to stay out ways the lunch to mass of the time. David Crawford had a message. Now, the message I found in story think about the message is so up with. In other time, about the guy walking through a storm. So, you are the day if the guy, Seventh Day Adventist Church, the guy a crisis. What will the guy is like another crisis in Alpha. Second, would it be picture the storm, whatever type of storm. So, would if the storm, which is 1844, get the great disappointment. This storm is there. This storm is somebody in Yobagaba, who be 8 years. This storm is somebody in Yobagaba means I believe in Yobagaba, who is so years, but walk out, who shake it to one.
That's how our church started. Futhi ke Alpha xa izigama leso storm. Awugqiba athi xa liphela egqibeleni before uyesu abuye kukho esinye istorm esizayo ukuthi igama laso ngu-Omega. So we're still talking about the church. Alpha crisis, Omega another crisis. Mamela ke problem yenkonzo yintoni? Uqala nine picture ye-hurricane. Kuthiwa i-hurricane impundulo. Ne? So uqala kwalibandla walked through that storm. La ugqiba presently la kwi-eye of the storm. Kamanje ngizifundile izinto niyazazi. Xa ukwi-eye of the storm, that means ukwi-middle ye-storm. Kwi-middle ye-storm, you can actually see sunlight. Ingakwenza loo nto leyo ungade urelaxe because yonke le nto isenzeka kwi-hurricane before ikufumane. Kwi-middle ye-hurricane ayikho. Uquiet, ku-peaceful. Lingene apha ibandla lethu. So that's why iBhayibhile lo Yesu ezawuthi lilele likwisilamba because la mkekiko uqale ngalo uqaleni uphelile ndangena kwimoto relaxa because ithe kanti jonga lathi sasinda kwistorm. Then each and every person wenza ngokuthanda kwakhe so much that appearance yabo it's not just even in appearance but in reality ebandla lethu lilele because that center storm offers you peace a force so much that you will relax kwenziwe unothanda abanye bayeke nothanda zaza sibuye now wathi abayaziyo ke ngoku abantu beinvestigate izinto zesihurricane eyona dangerous nge-hurricane is that elicala njengayijikeleza so eyona cala li-dangerous lelo approachayo lesibili not area dangerous, but the less dangerous than the one in the pampa. That's why everyone they sit. We are one as Alpha. Yeah, that's the Omega. Out of the brightest stars of this house will be so come upon because this is the most dangerous thing as the approach of the storm. It's dangerous because unpredictable. Get the sun again. It pattern ne end the storm. Be bigger direction. That's why it was all women. Assumption again, we are going to face the same challenges. That's the point. No. We're not good in anticipation. In anticipation, the farmers are facing as other problems. In what? In anticipation, we are taking pain individually. Not the pain. So uthi umzekelo xa ukhutha izinyo umuntu ekhutha izinyo iba ngathi izinyo lizababuhlungu kakhulu kuthiwa i-anticipation leyo until that gqirha agqiba ulikhuphe la zinyo ufika asho athi into yoba ngaba by the way impela was not that bad uthi ke mamelani ke it is not so when it comes to that storm. Whatever that you anticipate is going to happen soon. You can stretch your imagination, you are not going to reach East Africa. You are not going to imagine it. In anticipation, things are going to be bad, but that anticipation yet is limited. Things are going to be worse than we think. It's going to be bad. It's going to be what? Mamela, this is what the devil did. This is the storm again. Israel is going to walk through the storm. Then, Africa, with quiet times, kings. After kings, the quiet times. Then, Usatana will work. Get the powerful. Amen. Say, Yobagaba. Usiraye. They approach the next phase. Yobomba bebanja. And I think ready for our Messiah guy figure mamgere. So we used to have a critical true Hellenic schools. Kube visitors ezongezwayo nesifakelelwayo kulento yabo. As a result, xa uyesezama kumajor abakwazi ukurecognize lona lebekade bemlindile kubhalwe ngayo.
sixelela yona yepilisi lentoni yi-preparation, so that singakwazi uba ready to face what is coming. Ngabalungiselele. Akho nto uSathane ayenza engenas-intentions. uPaul uthe ujonge ixesha wabona ixesha lakhe liphelile. Everything ayenzayo uyenzele intentions. Engabethweni kwabantwana esikolweni, ekutyeni too much kwethu drugs, meat eating embuzweni, zonke ezo zinto uzenzela ntoni? Ene-intentions. Meat eating ngena ndawo. I-record it. Ngexesha lika-Ellen White, abantu aba-rich, they were eating a lot of meat than abantu aba-poor. Ngexesha lethu, abantu aba-rich, they are eating less meat than the middle class and the poor. Preparation. So that we can go ready for a storm. But, njengoba etshilo, maningathi ixesha lethu, kwenzeka singathethe into eninzi, ifuna sikwelele kuJob. Size kwesethu istorm. UJob chapter 3, verse 24. Job chapter 3, verse 24. Yafunda ne? Kuba verse 24 uthi ufuna ngesiphosa. Job chapter 3 verse 24 kuba endaweni yesoka sami kuza ukugcina. Kuphalezeka njengamanzi ukubhonga kwami. Kuba ndinkwantya kokunkwandisana. Kwaza kwandifikela. Okutheni okwadisayo so okweyekekayo. Verse 25. So verse into endinunguphala yiyo indizele. Yabona maswenzele iBhayibheli. Ngipharaphrase ndithi uJob uthi uyabona njena nabahlobo bakhe eyona nto endiyoyika okanye endiyoyika kunento zonke endike ndazicinga yabona namhlanje indifumene. Indifikele. Yabona bandla, each and every one of us ohleli apha zikhona izinto ezisenzeka ucross fingers into yoba ngaba Nkosi ingaklingi ngehlele ngoku le uthi ufuna ubekela nedate ngoba uyayoyika uba ngaba ingathi mayike yenzeka awuzukwazi umelana nayo. Umzekelo kube kufemele reporter ukuba ngumntana wayo ne4 or 5 years utshayiswe imoto yafa. Isinki inhliziyo yomzali xa ejonga umntana into yoba ngaba ndingathini uba lo mntana unothini unotshayiswa imoto. Uthi ke ngokawuthetha yini inkosi mandincede akhule okanye inkosi ndincede endaweni yoba mna ndingcwabe yena ibe nguye ongcwabanga. You want God to hide you from any of lento wena njengoJob uyoyika kunento zonke. But ikhona lento umuntu ngamnye ohleli apha onekhala nayo ayoyika kunento zonke. Abanye sebehlele ebesathi umuntu yo eobserve kwenye ifamily asabeyika into wakaba kwenzeka into ethile ebomini bam isikithi igqithini yenzeke. So, each and every one, no problem. Mamela, we crisis esfikelayo sonke sihlela endlini nje. Even if iBhayibheli ayina interest yoyicabula yoba ngaba i-difficulties ezingena kuzo singena kuzo ngenxa yantoni. Niyaba nabantu uthi kunenyaba ngolo hlobo elizwini lakhe akana interest yosicacisela thina into yoba ngaba izinto yoba ngaba kwenzeke into ethile because wena wenze ku-ABCT but izinto ezenzekayo kuthi zenzeka ngendlela ezimbili. Either zisuffers ezo we are suffering or we have difficulties because of izenzo zethu, or
singena kwi-difficulties singezangalo. Iyavakala? Singena nje kunzimeni thina singayazi into yoba ngaba yintoni esenzileyo kwezinye ezinzima ubomi bethu sizingenise ngokwethu, but iBhayibhile yona ayina-interest ukwenza loo nto leyo. So there are two types of sufferers. Abo batheni bazingeneleyo ngokokwenza kwabo, nabo bangenisiweyo for whatever reason uthixo anayo. But bonke aba bantu iBhayibhile iyababona ithi yabona aba bayasafarisha. Niyakhumbula uMakorinte oqala chapter 13 sayokhangeza ke ne? Chapter 10 verse 13. No temptation, no test or temptation that comes your way is beyond the course of what others have to face. According to ngaphezulu unenye whatever yenzekayo kuwe kasiparaphraser yinto beke yenzeka kwabanye abantu ithwa ndithi akosilingo singeso santoni singeso sabantu. Interesting. So whatever yenzekayo kubini bami ibike yenzeka kubantu komnye umuntu. So uba wakwasolekelwa nomnye umuntu bekwathini wakwasolekelwa. So manje ngosazumbuza umbuzo loba ngaba kwabantu bayike bathestwe eBhayibhelini ngompi oyena mntu wakwathestwa kakhulu. Ndithi ngandiphendula nguYesu athi ngaphandle kaJesus. We like to do that. Simane sithi ngaphandle kabantu, ngaphandle kaJesus sifundisa sangoma. Ndijike kuye ngaphandle kaJesus akakho. Wandisitsho so uJob uluza abantwana bakhe, aluze imali yakhe. Lapho ubhale ingoma unumber 34, uluza abantwana bakhe, aluze imali yakhe, kuthi building yakhe. So ngophi osafashe kakhulu kuwo wami? Niyaba la? Ulantosa Abraham kuzathoma la kuna Isaac. Abraham will not be the first parent to kill his son for whatever reason. The only person who had suffered ngaphezu komuntu wonke ufuna nimambe le ndawo nguYesu. Akakho umuntu ozelwe ngumfazi ebeke yena utabuza uYesu ngophi kuni bahlobo beni onomncamo bakhe azibethe abethele lo mncamo ezweni because of friends zakhe. So Jesus did that. Akakho umuntu okwenza lonto, akakho umuntu wake wenza lonto. So isuffering yethu, that's why yethu common. UPaul uzathi isuffering yethu I can't equal to the point whereby you struggle to a point whereby you cover zigas. So whatever that we are going through, omnye umuntu ebeke wathini ebekwagqitha kuwe, but xa seyisenzeka kuwe iba ngathi uloni, iba ngathi akho umuntu uyaziyo le nto yenzeka kuwe. Siyabona sonke mamela ngiphinde ndiyaconfessa ne secret akho terrible ingathi ndim xa ndiswelekele, but bantu bambalwa abantu abayaziyo loo nto leyo. If you swelekele, I am a very terrible person because the finishing at the door will finish at the thing. Terrible. Are you with me? Terrible. So much that if the Muslim no one, even as a nigga, I can't swell you. Can't get about Basaka, I need vanity nearby, but I don't need you. And the two guys get them to but uburongo bami njoba different fish njoba ngabe ngathi nizongiphazamisa. Yes, I won't be paid. Ingani nizothini? Nizongiphazamisa zanibonisa ngani nizongiphazamisa njani. So ukuvulwa kwencwadi kaJob, kuvulwa uJob ulahlekelwe yonke into. Ithi iBhayibhile then zafika ifriends zakhe zenza ntoni? Zahlala ethulweni zathini? Zathula zathi for 7 days. And it was all good. Niyabona? As long influence zithe work. Singe zingathi ziyayi understand and to go through yona.
It was all good. As long as you know, uthi Solomon ka ethetha ku Proverbs xa esengxakini ndathi ohlekayo wenza ntoni nalo, because it was so strange kuye into bangabathi ene problems kube umuntu ohlekayo, not that lo uhleka yena lo uhleka insini zakhe pha, but ku Solomon it was a mystery. Why is he laughing? Some of us should go through that. As a result, ima ngase kube ngcono kufike umuntu kwafika umama phandle wafika wahlala ekhaya kuoledwa kubasele bani umntana wakhe, imeko yabo yayinje yafana na watola, because njengoba ibasa nje balila bobabili there she understands, but omnye nomnye ingathaka understand, because umaphaya afika shumayele ubuso budry kube khona jokes in between, ndihleli phaya ngathi ndibhizi incwadi kaSolomon wenzani lo. I know niyandazi bathetha ngalo. Okanye afike uBrother Jeff neqembu lakhe phandle bafike bashumayele ngesabatha ndimbuze uba wenzani lo. It's so irrelevant. Kwipain. Abanye abantu are not suffering because something has happened to them. Abanye bafinish lonely. That's why abantu bacommit suicide. Kubuza into bangakuzibulala lento umve from whatever point or I finish alone I finish ayo. Iwathi kabe khula from teenagers ayasonga lento le. Uthi uzibuza into bangaba jambi data khonto ezekayo ebomini bam ndandidalelwe ntoni apha. Bible is true. They've been asking that question forever. Ku 25 Job is asking the same question. I wish they have forget the Shuma Mawai's heart. But see, so two types zabantu basafara besesifikile mosilolo le. Mamela zimbili types zabantu basafarishayo ne ngohlobo enchaze ngalo, mamela ezindidi zimbini zabantu basafarishayo. Sikwe Abraham. At the time of receiving this command, Abraham had reached the age of 120 years. He was regarded as an old man even in his generation. In his earlier years, he had been strong to endure hardship and brave the danger, or to brave danger. Ne? But now the ardor of his youth had passed. One in the vigor of manhood may with courage meet difficulties and afflictions that will cause his heart to fail later in life, when his feet are faltering towards the grave. But God had reserved his last, most trying test for Abraham until the burden of years was heavy upon him, and he longed for rest from anxiety. So in the anxiety, another suffers at Dadamas. Abraham, in the Sahel, after Abraham Puma, we end away. Abraham, he met with difficulties, challenges, but he trusted God. Utu Ellen White, get like Abraham, as Twala, as Zido, why a fresh? Why now a mother, what Twala and Tony, and Obey Pesquake? But Uchiko, one lead now Abraham. Anyone on a test, yes, I must have the woman back Abraham, young leader, what the 120 years. Uchikum Mamela, Uchikum Bugale, a green, a Duma, a Mayama Uchikum Bugale, a Daughter, a Mayama Uchikum Bugale, 20 difficulties, Uchikum Bugale, expressing like a boy, Abraham would. No, but there wasn't one, Uchico not yet. Sizawudibana nomdala kunzima umthwala. Remember my message go Muslim. Niyabona uthi ba
Isafari yakho le ukuyo asizuthetha nto ngayo. Zonke ezithethe go true zona as your proof yoba ngaba wena strong ngohlobo olukhulu bestrong ngalo. Zakulinda mfondini xa una-120 years xa kunzima uthwala kube ngona ndithwalisayo. Nguthixo owenza loo nto leyo. Andisuyilanda kuba bethemba ukuze kwenzeka loo nto leyo because asifuna uthetha ngayo, but yi-situation yokuqala le. Kwakule yokuqala uthi laa mbhayibhile ethethe abanye bethu bayathwala ebuncinaneni babo. Bathwale ngela xesha ethwala intliziyo iyapreparish into yoba ngaba xa efika ku-old age akhawuleze laa ungena engcwabeni. The heart will fail because of the hardships into agqithe kuzo. I hope uyavakala. So ugroup number 1 ngulolu uzawuthwala athwale enough so much that intliziyo yakhe itheni isindakale yoyisakale ku-old age afe ngenxa yezivubeko zobuncinci bakhe. Oko wayethwele nokuthwele ntoni not important, but ulindiwe yigrave ikhamisile ithe intliziyo yakhe cannot take it kwi-old age. Avela khala athi asakhapha ungena engcwabeni. uThixo, I'm okay with you. Naku lo wesibili ngerhalela uba nguye ngulo uthwalayo. Athwale abilo hlobo lwam acinge fana uba they are going through something. AkuThixo esithi not yet. Kwingoma eculwa zi-heritage singers ethi I am willing Lord. Niyayazi? Uba bendikwazucula benza ndiculela ethi I am willing Lord. Uthi laa mbhali xa ndisithi go to izinto ndiye ndifinishe ngathi ndindodwa awukho wena apha ecaleni kwam. But all the while you are waiting to see if I am put through the fire, will I come out where I am shining as gold? So uThixo kulinda kwecala le furnace nekufunda principle bethetha ngayo uadjustile umlilo according to amakolindi wabona ungakwazi unyamezela ukulinda kwecala. In fact akulinda nakwecala according to Hebrew boys ungena nawe emlilweni nihambe nobabili apha emlilweni, but eyona nto ayifunayo umntu onide urefinwa nokukhutshwa idross nguwe ngoba ngunento esimdala. So as trials ne-temptations zifikayo ufuna ukuganga kwecala athi xa ijongile athi awuthi pure gold. And akanayo enye imethod uThixo yoproducer la gold. You have to endure. Manena ulantos uJob uthini? Uthi uJob uthwele izandla entloko uthetha nee-friends zakhe ezezavula umlomo. Uthi uyabona eyona nto bendoyika kunazo zonke izinto indehlele. Read incwadi kaJob. uJob doesn't mention abantwana bakhe kwizikhalo zakhe because uJob ebengayiki into yolahlekelwa ngabantwana. Akamenshini iwealth yakhe kwizikhalo zakhe. Ingxaki kaJob njengekhala apha nje une-sense nangenxa ye-communication ye-friends zakhe they are accusing him yokuba ngaba yena uJob ushiywe nguThixo. Kuthe kanti lonke lixesha uzenza ilungisa Job awulilonke ilungisa zinto eje lonke lixesha ubuhlele i-conclusion yabo into abembona esafarish. Kuthe kanti awulontoni awulolungisa, that's why you are suffering. Ithi nangona Job if that is the case le nto bendoyika what I feared the most has taken place. Oko niyakhumbula ngo-selection zakhe uba ngabantwana bakhe uthathe lo hlobo, I don't know if it is true, bebezonwabele phaya will place an altar awugqiba bathandazele ukwenzele bangashiywe nguThixo. Imagine if unefear abantwana bakhe bangashiywe nguThixo, ibingakanani loo fear kuyo. Eyona nto ndoyikayo kukushiywa nguYehova. Abantu abafuna bathethe banika isense yento yoba ngaba I am suffering because God has left me. Yaphazamisa uHana le nto akakwazi nokuthetha ethandaze etempileni ephazanyiswa is the same message ethi uThixo ushiyile. Wabaleka waya etempileni wafika wathandazela umntana wagqiba wathi nawe
ibuyisela kuwe. Because yona nto ibalulekileyo ukuzazi into yoba uThixo ukhona. Simple. So, ixesha elininzi ibisingaske xa omnye wethu esengxakini sibe khona. Siyaba sonke singathethi. Because izinto esizithethayo zirongo. Ufike nje ube khona uthi molweni mdala ndikhona. Senze ntoni ufuna sithini ufuna sithini. That's all. Imani abanye it's strange. Abanye abantu uthi ngexesha unale ngqaku nayo if umzekelo usolekele the first thing abafuna uyazi ebetheni. Funeka wena uqale uthini uthi go through the same thing. Just go there. Ufike uthini ube khona. Eyona nto oyenze inkulu nosenzela yona okanye onondenzela yona okanye okwenzela abantu yona ufike ube khona. Sizawuza wena indaba ethubeni uzawuziva phaya engcwabeni. But eyona nto athetha ngayo uJob neyona nto iproblem ebomini bethu ukuthi xa sithi go through i-problems sithi befana ukuthi kuthe ushiyile. It is Satan's work to fill men's heart with doubt. Ngumsebenzi kaSathane into yoba ngaba ahlale phaya umuntu acinga uyedwa. Ngumsebenzi kaSathane lowo. To fill men's heart with doubt. And he needs them, okay, and this give. Okay, but if he needs them to look upon God as a stern judge, then he tells them to sin and then to regard themselves as too vile to approach the Heavenly Father or to excite his pity. Archbishop Ellen White, the Lord understands all this. Uthixo understand them. Xa sihleli phaya njengoJob sifuna umkhangela sifuna uthini okanye xa sihleli phaya siphuma sikhomplena ngolo hlobo sikhomplena ngalo, God understand them. Uzawuphelelwa igqayigqitha. My favorite part. Not a sigh is breathed, not a pain felt, not a grief pierces the soul, but the throb vibrates to the Father's heart. So, i-assurance siyinikwayo lizulu senzo ke noba ivakalanga yonke into, but eyona nto ibalulekileyo nale message namhlanje ingqinisekiso sinikwayo izulu into yoba ngaba this part yinto yoba ngaba whatever yenzekayo kuthi apha emhlabeni ivibrator entliziyweni kaThixo. Mandiye kuyo ne. So to sigh, abantu they sigh the sigh of relief. Xa uthwele into enzima ayigqithayo uthi Ellen White apha, not a sigh is breathed. Xa usiva pain, physical, emotional or otherwise, it doesn't matter. Noba no pain yezwa yintoni, noba no pain yenziwe ngenxa yezenzo zakho, uthi Ellen White nayo no pain. If ngena kwi-grief xa uswelekele, uthi Ellen White nayo no pain. Mamela this thing beautiful, uthi the throb yale pain yakho ivibrate phaa entliziyweni kaThixo. Yintoni throb? So abafunde into zehe kwathetha nge-throbbing pain. Define pain ngohlobo oluthile. Mamela, so if unezinyo abemini izinyo liyagaqama nihamba nami, but ebusuku izinyo is throbbing. That's why ukhulume ngenyawo uzawufika ngokumama hey mntanam kuzawufuneka babekho indlela yoba sikhuphe laa mnyiko phaa phakathi, because kwinto engathi nihamba nabandla kuthiwa yi-throb laa nto kabizwa. It's a sharp pain ithi kanti phinde nihambe nam emini wenzeka ntoni uyaqaqanjelwa lizinyo.
As a result, yakwazi uhamba around, uhamba ulungisa le, uhamba usithi but uyalifana baba nasendleleni, uqhubeka kwezinto zakho. But ebusuku, ipain yasebusuku is different. Yes, akuba ngathi kungena nomoya apha esendleleni, but most of all, kukho amnyiki uphakathi, ayingomnyiki mosayazi ne? Umane usithi uyifuna umjonga umuntu onepain elolaa hlobo, uthi ungahleleka ngathi ushukumisa intloko ngathuthi. Uthi u-Ellen White, nibambile mos ne? Uthi u-Ellen White mamela, le yakho ipain uyivayo, yile yasemini. But i-vibration yale nto uyivayo, ivakala entliziyweni kaThixo ehlele etrongweni. Ayikho enye ngaphezulu kwale nto ndinoyithetha. Noma ngabe ngathi going through what? Noma ngabe kwenzeka ntoni ebomini bakho, yazi into yoba ngaba oyena oyiva kakhulu ngulo wawuhlele etrongweni. Itro ayiviwa sithi ukubona mos tawuselekele ngale picture le ngoba le picture yoko ndayifuna ukubona mos xa une-emotional pain not awuselekele sakhe but when you have emotional pain kukho i-tendency yokubambelela so like abantu bekhala babambelela so when I picture God ndimpicture lolo hlobo every time ndisithi go through hardships ndinepicture yakhe ehlele etrongweni ebambelele entliziyweni yakhe ethumela izithunywa zakhe sithi khandikhawuleze niyomnceda because this is more painful to him than kum. It is our ages then before the Bible shows us God in his high and holy place, not in a state of inactivity, not in silence and solitude, but surrounded by 10,000 angels. Ne? True challenge which we cannot discern, he's in active communication with every dominion. But in this type of a world but it is in this type of a world, in the souls, that picture shakal, ugobile etrongweni yakhe, ebambela inhliziyo yakhe inkulu. Uthi ke ngoku Ellen White, ubeke indlebe nakuwo nawuphina umthandazwayo apho sisiye ofuna uncedo. And impendulo yakhe kulo mithandazo ithi, here I am. So, sifundisa uviwe kwayendlini. The courtesy of coming. Ne? Uhana wadebesha uSamuel into bakaba athi ka esivilizwi ngiyabona apho ngiyabona elithi Samuel zelifundi iBhayibheli uvumbuluka ebuthongweni sezulwini ebusuku apho la mntana uphakama ebuthongweni awugqiba iBhayibheli ithi then he ran to Eli awugqiba athi here I am, I'm here for service. Nihamba la ndimlona bawo ikhona into eyifunayo athi Samuel hayi andifuni intonyana wami. I hope niyibambile lento ndiyenzayo ne aphinde uSamuel athi ngolala kusezulwini zantoni zobusuku ndiphinde ilizwe Samuel vumbu aphinde athi ngayayo he is running afika baleka afika amede phambi kwakhe athi ndimlona bawo uSamuel akazwa buluki ka ebizwa uSamuel akazithatha ixesha lakhe ka ebizwa uHana kamqeqesha ngolo hlobo umwana umqeqesha ngeprinciple yezulu nendlela uThixo aresponda ngayo ezintweni he comes running utsho apho bathi here I am then kasi here I am understanding is that I'm at your service. Ingaba ufuna ntoni bawo so uThixo apha esithi xa sithandaza sithi here I am uthi I'm at your service. Akathoti uThixo. uDaniel waphakamisa amehlo uthumela kakayi-1 umthandazo yalenda nje ezakhepha akutsho noba sazithandazile kwesifaka emlilweni bazaka zifika emlilweni zafika sezilindiwe. Nicinga uba kuzaba njani kubo? Whatever
noba yintoni bandla esijongene nayo. Mhlawumbi ucinga ndithethe nawe. Mhlawumbi kuba usonwabekile ngoku. But I hope umoya ongcwele uzayigcina le nto engqondweni yakho ukwenzele xa lifika ixesha lestorm ube nayo into ethi ndiyamazi ukhona. If ufika idawuthoba kakho uthi ndiyayazi bekuthiwa mozweni kodwa ngusatana lo wezingatha kakho ndiyamazi ukhona. Ulapha kufutshane kum for uncedo. Ezinto ezimbini sivaleni. Thuka sithi sivaleni. Here I am for what? For service. But impendulo yethu ithi, what do you mean? Uthixo uthi here I am. He is ready to service. Because siyathandaza ento sizifunayo akasiniki. Imagine abafundi bakaYesu. Ingcoba nina nimbona nicinga kakho abafundi bakaYesu babehamba naye. Uthi Ellen White akho nto yayibanzima labafundi bakaYesu kongathi kuhamba notishana okwazi ukuperform miracles awugqibanga ziperform kubo. It was difficult. Yina nto uzawufika ngemini 3 or 4 times zimshiya. Bayodwa zazimshiya manyana zazingamshiya zazingezi ngathi zamshiya. uPeter wayesithe soyisixesha phana. Lo siyamazi uyakwazi ukuvula amehlo mfana. Lo siyamazi uyakwazi ukuphakamisa iminwelo. Lo siyamazi uyakwazi ukukhupha imali kwifish. Lo simthembile and lo siyamazi bawubuthiko. But when it comes to us, isandla sakhe sibasilo ukwenza. So if you think it's difficult for you, go finish ingakuthipha ngezinto. If you think it's difficult, go kutanda to uthandaza. Sithi kasithetha iba ngathi akugqithi naselifini. Imagine aba babehamba nayo. Awugqiba ngezinto. All right? Yeah. Let me promise you, ukhona. Apha ecaleni kwethu. Xa sisifadisha uphi? Ukhona. But into ayenzayo uvela beke nje isandla sothanda athi mamela zakhasa. Yes. It is not my father's will into yoba akuphume kule nto. Ingaba niyayiva loo ntetho? Ayowili kabani kabawo into yoba ngakuthini. Nangu uphumele khalaza into yoba ngaba ndathandaza 2 times ngesigulo endandinaso yaske yafika imessage yathi awuzuphuma. My grace is sufficient for thee. Meaning zawahamba nawe kule way izaba lifetime kuwe le. Suffering. Why not? Because ndifuna kanti ndikhanga kwelitsala nibe njenge-pure gold and anayo i-method. Uphona uthi bantwanami ningakulinge nikhala uqeqesho. Because Thixo xa liqeqesho lithitha njengonyana. Bonke ngabaqeqeshi uThixo basi-bastards. So the fact that need to go through izinto ezithile yingqeqesho kaThixo leyo ngoba i-strength sibhidwa through hardship. Uma uthetha ngezinto la ngikave kubane Masale, Dr. 23. Chapter 23, verse 1, waphendula uYobe wathi, namhlanje inkalazo yami inenkani